Jennifer Lopez w Kielcach za 12 tysięcy złotych w towarzystwie Bena Afflecka na romantyczna kolacja, zdjęcia. Z okazji walentynek internet znów zalała fala wyznano miłości i romantycznych kadrów. To właśnie w ten dzień gwiazdy na całym świecie publikuje posty z drugimi polówkami. Zapewniają co wzajemnej wielkiej miłości. Nie inaczej było w przypadku Roberta Lewandowskiego, który zasypał Annę Lewandowską bukietami czerwonych róz. Przypomnijmy, Robert Lewandowski wyznaje miłostanie i zasypuje ją różami w walentynki, jesteś moim życiem, wsparciem i sila, zdjęcia. Podczas Dnia Zakochanych celebracji i miłości nie odmówili sobie Jennifer Lopez z Benem Affleckiem, którzy swoją miłość przypieczętowali, dosłownie, na własnej skórze. Hollywoodzka para pochwalila się w sieci nowymi dziarami. Romantycznie? Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Tego dnia zakochani postanowili też wybrać się na walentynkowa kolację. Wieczorem paparazzi przylapali ich, kiedy ci podjechali wypasiona bryka do włoskiej knajpy w Santa Monica. Z okazji walentynek 53-letnia Jotelo wystroiła się w pastelowa kreację za ponad 12 tysięcy złotych. Warstwy tiulu, wprost od Dolce i Gabbany, aktorka i piosenkarka w jednej osobie zestawiła z metalicznymi szpilkami na platformie oraz maleńka torebka. Całość pudrowej stylizacji dopełnił pasujący pasek od luksusowego projektanta. 50-letni Ben bardziej skłaniał się ku klasyce. Aktor przystroił się w niebiesko-granatowe odcienie, co tyczyło się nawet butów. Affleck pokazał się w eleganckim granatowym garniturze oraz dobrze skrojonym płaszczu. Zdjęcia pokazują, że tego dnia małżonkowie byli w zdecydowanie dobrym humorze. Para posylała sobie uśmieszki, a do restauracji wkroczyła trzymając się za ręce. Zobaczcie, jak się prezentowali.